Nie, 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 nie. Mam taki drogi kask i taką drogą broń. Ale by była ogromna szkoda, jakby mi się teraz zresetował komp. Makabryczna. Wyczuwa podstęp. Co to jest, kurde? AI? AI Boże? Ja cię. Anonimowy na aparat, pozdrawiam, 50 zł. Jaki anonimowy, 50 zł. Pamiętajcie, już jest 50, dycha i piątka. Dziękuję bardzo, anonimowy. Dziękuję i pozdrawiam. A powiem w klimacie. Spasiba, pozdrawляю. Dobrze, że powiedział? Liebe Grüße, viele Küsse. Na wielu streamach, no. Ile mam FPS w grze? Znaczy na OBS-ie mało. W grze 60, na OBS-ie pół z tego. No, jest bardzo niewdzięczna gra do streamu. Poszło bokiem. Takiego zrobiłem ładnego killa, ale by było żal, jakby mi się komp zresetował. Tyś Hanys czy Gorol? No, Niemiec. Ja jestem prosty w gruncie rzeczy, prosty. Prosty Niemiec. Nie wiem, kogo zabiłem. Człowieka w każdym razie. Ale czy to był człowiek Boży? To człowiek w ogóle? To taki człowiek był? Jak to nie człowiek? Czy to człowiek? A jak ten szef tam wlazł? Dawać expik. To był ogółem żuber. Snoop Dogg streamuje. Okej. Niklaus też. Kojarzycie typa? A, pitnął. Było go widać na dole. No o co wam chodzi? Jaka psita. Sucha.
Czy oni wiedzą? Czy go przez to trafię? Trafiłem. A to w ogóle są... Nie wiem. Powinno się dać lufę wsadzić między drzwi. Граната тут! Lufę i nie tylko. Jaki zbokol. Kurde. Блядь, сними! Так, барыга. А потом попало. To się strach ruszyć stąd. Cześć Rafał, cześć Iskor. Widzicie, no to jest taka gra zwana pożądaniem. Czy tę grę można pomylić z prawdziwością? Trochę można. Nie dopisałeś mojego donate'a. Ja jeszcze nie dopisałem żadnego donate'a. O kurwiska. Хуярка ебаная! Ебак, ебарика!
Ja też chcę. Вот хуйло! Конец тебе! Pardonks, znaczy tego, i zwienicie. Czy jak to się tam po rusku mówi, przepraszam. Rafafus, cześć kolego, jak już kupisz ten aparat, to może coś razem z Marlenką zadziałamy na YouTube. 25 zł. Takie na urodziny, ale nie do końca, podkreślenie, podkreślenie. Dziękuję. Dziękuję. Пиздец, Тоха! Ты чё там, бля, в ответ упырь? No! Пиздец, о, мраки ебаные! Давай, мочи их! Ile ja ich tam nazabijałem? No ile ich tam jest? Do jasnej cholery! Сдохни, тварь! Ja pierdzielę, jaki killer. Ja z tego żywy nie wyjdę. Słuchajcie. O stary, jaki sprzęt. Jeżeli ja z tego wyjdę żywy, to ja to wrzucam na YouTube'a. Wyrzuć te tozy, nic nie warte. A to prawda w sumie. Czekajcie. Czemu wstyd? Przecież idzie mi pięknie. Ja się zaraz pewnie dednę, nie? Ale pomimo to... Au.
10k punktów. Krzysztof Kononowicz na aparat Boże 25 zł. Ja pierdzielę, już wszystko podopisuję. Dzięki wam piękne. Ty, ej, ale to dobre było. Patrzcie, zabiłem 11 ludzi. Z czego same boty. Nie. 2 ludzi i wciul botów, ale i tak spoko, kurde. Jestem z siebie zadowolony. Jako że nie grałem, żeby wygrać, tylko tak o. To czuję dobrze i tak. Chyba w sumie nie zabiłem nigdy w Tarkowie tyle w jednym meczu. Nieważne czy ludzi, czy botów. 4,5, znaczy 3,5 levela wbite. To jest ogółem nie najgorsze. Mass murderer. Praktycznie niezniszczalny. Takie życie. O Jezus, nie daddy issues. Nie słuchamy takich piosenek. Dobra, ej, ile ja tego hajsu mam doliczyć? Ile było? Było tak. Była dyszka od Merilla. To jest dyszka. Było 5... To jest tak. Potem było 50. Było 50, to jest 80. Potem było 25. To jest ile? 711. I jeszcze 25 to było 36. I jeszcze... I tyle było chyba, no. Kurde, dzięki bardzo. Polecam się na przyszłość. I jeszcze był subek jeden. Subki też są fajne. Subki też polecam. A spadają ostatnio, kurde, na łeb, na szyję. A można z Prima za darmo. I widzicie, komp się nie zresetował. Ej, ale ja sobie to wrzucę. Ja sobie zapiszę. Jaki jest mój stosunek do mojego hitu internetu Call of Duty po śląsku? Nie cierpię tego filmu. Nie cierpię go, jest daremny. Ale obejrzało go dużo ludzi.